¿Cómo están? Soy Ana Laura Rebollo y les cuento que en nuestro consultorio tenemos un masaje específico para la parte de bruxismo, mal de todo el mundo en estos últimos años. Es como que se hizo en todas las edades, no hay diferencia etaria y todo el mundo tiene contractura cervical y bruxismo. Entonces, además de utilizar placas miorelajantes como mandan los odontólogos, nosotros recomendamos el masaje cérvico-facial con el masaje específico para el bruxismo y masaje facial. Vamos a hacer todo un complemento, sacar la contractura cervical, drenaje linfático, facial y el masaje para el bruxismo. También le vamos a enseñar diferentes técnicas de respiración para que antes de dormir estén los músculos faciales relajados y puedan bruxar menos. Así que los espero.